Permisi. Halo. Permisi. Permisi. Salamaik sore, Da. Halo. Da. Da, numpang nanyo, Da. Kama Uda yo nyuruah? Da. Sabana Uda sia ko? Ada keperluan apa kamu kemari? Awak nak ka pai ka Puncak Sikunik, Da. Buat apa Anda ke sana? Awak pingin mancaliak di situ tu keindahan alam, Da. Pingin mancaliak rancaknyo alam. Lebih baik anak muda pulang. Baa tu? Tempat itu tidak boleh diganggu gugat. Baa tu, Da? Serius tu, Da? Karena si Pamikek Buruang telah menghuninya. Baiklah, Da. Baa ka baa, Da, awak tetap pai. Kalau kamu memang membantah, silahkan pergi. Tapi dengan satu isyarat, jangan pernah kau hampiri rumah tua itu. Camkan itu. Da. Dari tadi ambo ka pai ka bukik ko, indak ado ambo manamukan jajak yang batua-batua jajak Puncak Sikunik tu doh. Ambo lah tasasek ko. Ambo ndak tahu kabaradaan ambo ko di ma kini ko doh. Atau ambo lah lupo. Apo bana nan dikecekan tadi ko di Uda tadi ko? Aduh. Tolong. Anak pertualangan ko harus kuek. Wah. Ado rumah. Kebetulan aden kini ko litak. Ndak badayo. Baa ka baa, den harus ka rumah tu. Sabab rumah tu rancak. Tapi lah ado urang punyo, Pak. Assalamualaikum. Misi. Halo, misi. Astagfirullahalazim. Ado atu, ado jin tu. Ilang lo baliak, eh. Apo nan tajadi diri ambo ko? Lah duo kali ambo manamukan yang aneh di bukik ko. Apo nan akang cari di siko? Ambo di siko ko pingin tahu baa bana bantuaknyo alam, rancaknyo alam ko ha, nagari desa ko. Labiah baik barangkek dari siko, pado den pamane beko. Ampun ambo minta, ambo di siko mukasuik indak ka manggaduah. Izinkanlah ambo ka untuak pai ka Bukik Sikunik tu manuju tujuan kami. Indak! Alah, stop! Stop! Indak! Alah, stop! Stop!